Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, ordena Diákonu Juvenal Gusmão ba saserdote iha Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus, Quelicai. Kuarta-feira semana ne'e, Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, fó ordenasaun presbiterál ba Diákonu Juvenal Gusmão iha selebrasaun festa padroeira Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus, Quelicai, Munisípiu Baucau, ba dala 15. Iha misa ordenasaun, Dom Leandro Maria Alves iha omilia hateten, sakramentu ordenasaun ne'e hatudu katak Maromak tau konfiansa no bolu ema atu hola parte iha Maromak nia salvasaun. Dom Leandro hatutan Maromak bolu diákonu sai hanesan instrumentu ida hodi revela Na'i Maromak nia ksolok ba nia povu. Ordenasaun ida-ne'e hatudu kona-ba prezensa Na'i Maromak ninian iha ita-nia leet. Ordenasaun ida-ne'e mós hatudu Maromak ninia domin, nia prezensa iha ninia povu nia leet. Maromak liuhusi sakramentu orden hatudu Na'i Maromak ninia fuan, Na'i Maromak ninia laran-luak. Profeta Jeremias karik dehan: Ha'u sei haraik ba imi bibi-atan tuir ha'u-nia fuan. Ne'e duni ita hateke ba Juvenal, ne'e bibi-atan Maromak ninian. Ne'e duni nia mak Maromak ninia fuan. Maromak uza nia nu'udar Na'i nia instrumentu hodi revela Na'i Maromak ninia an rasik, hodi lori ksolok Maromak ninian ba Maromak ninia povu. Diákonu Juvenal Gusmão hateten, maske hasoru difikuldade oioin, maibé kontinua esforsu an hodi hili dalan ida-ne'e atu serví Na'i Maromak no nia povu sira iha uma kreda. Ha'u hili dalan ida-ne'e, ita atu hatene ne'e tanba vokasaun. Maibé vokasaun ida-ne'e mós akontese liuhusi prosesu lubuk ida. Liuhusi prosesu lubuk ida, liuhusi dezafius lubuk ida, dezafius ka tantangan lubuk ida. Maibé ha'u fiél, ha'u fiél ba dalan ida-ne'e, hakarak hili sai dalan ida-ne'e, tanba ha'u hatene katak Maromak bolu, Maromak bolu ha'u, bolu ha'u ba knaar ida-ne'e, no atu serví nia liuhusi dalan ida-ne'e, hodi serví Maromak liuhusi nia povu iha rai ida-ne'e. Família Diákonu Paulo Sebastiano Belo hateten, sente orgullu tebes tanba Maromak hili tan nia atu haklaken Maromak nia evanjellu ba sarani sira. Entaun, ami família sente orgullu no agradese ba Na'i Maromak. Grasa ida ke Na'i Maromak fó mai, la firi ema riku ka kiak, maibé ema ne'ebé de'it Maromak hili. Diákonu Juvenal Gusmão moris iha Osolia, suku Letemumu, Postu Administrativu Quelicai, Munisípiu Baucau. Iha ordenasaun presbiterál, Diákonu Juvenal Gusmão hili tema mak Na'i Tarde Liu Ha'u Hadomi Ita. Diákonu hili tema ida-ne'e tanba moris realidade hanesan Santu Agostinho. Feliciano Venâncio Belo, GMN.